Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Գերապատիւ վարդապետ, բարեշնորհ սարկաւագ, առաքինազարդ քոյրեր, սիրելի ժառանգաւոր եղբայրներ, յոյժ սիրելի հաւատացեալներ Յիսուս Քրիստոս։ Պահ մը մտածենք։ Քրիստոսէ առաջ երթանք եւ յիշենք, թէ ինչպէս մարդիկ կը ճանչնային Աստուած։ Ահ ու սարսափ, վախ։ Եւ ոչ թէ միայն վախ յաւիտենականութենէն եկած, այլ կը մտածէին, թէ ինչ կար իրենց պահուած յաւիտենականութեան մէջ, այլ եւս աւելիով իրենց վախը այս աշխարհին վրան էր, թէ ինչպէս Աստուած զիրենք պիտի պատժէ, կամ ինչպէս Աստուած ողորմած չէ եւ կը վախցնէր բոլորին։ Մինչդեռ Յիսուսի գալուստով շատ բաներ փոխուեցաւ։ Նախքան որ հասնինք այնտեղ, մտածենք, թէ ինչպէս կրնայ մարդկային միտքը հասկնալ, թէ Աստուած իր աստուածութենէն պիտի զիջի եւ իջնէ դէպի մեր խեղճ ու կրակ մարդկութիւնը առնելու, անշուշտ բացի մեղքէն, ինչպէս կրնայ ըլլալ, որ Աստուած հրաժարի իր գահէն եւ իջնէ մեղաւորներուս մէջ ապրելու մեզի նման, որպէսզի ինքը, որ պարտապանն էր, մեր պարտքը վճարէ, մեզ փրկութեան հասցնէ։ Հետեւաբար որ մարդկային միտքը դժուար է որ հասկնայ, բայց աստուածային իմաստութիւնը մեզի թոյլ կու տայ հասկնանք, թէ ինչ կը նշանակէ յաւիտենականութենէն ծնած ենք։ Թէ այդպիսով կրնանք սկսիլ մտածել, թէ ինչպէս մարդ արարած աստուածային արարած մըն է, էութիւն մըն է, հոգի մը կայ մէջը, որ սերած է Տիրոջմէ եւ պիտի վերադառնայ Տիրոջ։ Այն տեղը կը սկսինք անդրադառնալ, թէ մեր մարմինները ժամանակաւորապէս են։ Եւ այդ բոլոր այն ինչը, որ արտաքնապէս ունինք, այս երկրի վրայ պիտի թողենք։ Իսկ մենք պիտի միանանք ուրտեղէն որ ելանք։ Պիտի միանանք մեր Տիրոջ։ Բայց պահ մը մտածենք։ Այսօր նոր կիրակի է։ Նոր մարդու էութիւնը բացատրող այդ կիրակին է, ուր Աւետարանին մէջ կը կարդանք. «Խօսքը սկիզբէն էր»։ Անշուշտ կը խօսինք Յիսուս Քրիստոսի մասին։ Եւ խօսքը Աստուծոյ քովն էր։ Եւ նոյնինքն խօսքը Աստուած էր։ Արդէն ինքնաբերաբար, եթէ ասի կարդանք, մեր Եհովայի եղբայրները կրնայ ըլլալ միտքերնին փոխեն եւ դարձի գան։ Ան սկիզբէն Աստուծոյ քովն էր, ամէն ինչ անով եղաւ եւ ոչինչ առանց անոր չեղաւ։ Հետեւաբար որ մենք այն ինչը որ ունինք, կը պարտինք մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի աստուածութեան։ Հետեւաբար որ Աստուած, որ կը մարդանայ, նայեցէք, միւս երեք աւետարանիչները իբրեւ մարդ կը սկսին պատմել մեզի Յիսուսի մասին, մինչեւ հասկցնեն, թէ ինքը Աստուած էր։ Իսկ Յովհաննէս աւետարանիչը ճիշդ հակառակը, կը սկսի վերէն, կը սկսի բացատրել անոր աստուածութեան մասին, անոր խոնարհութեան մասին եւ ինչպէս կ'իջնէ դէպի մեր խեղճ ու կրակ մարդկութեան իրավիճակը հասկցնելու եւ հասկնալու, թէ ինչպէս կրնանք դարձի ճամբայ գտնել։ Հետեւաբար կեանքը անով էր, եւ կեանքը լոյս էր մարդոց։ Ինքը լոյսն էր մեր։ Պահ մը մտածենք, եթէ մութ սենեակի մը մէջ ենք, ինչպէ՞ս կրնանք տեսնել ճշմարտութիւնը։ Առանց լոյսի անհնարին բան է։ Որովհետեւ լոյսը կը լուսաւորէ ոչ թէ միայն տեսնելու այդ ինչը որ կ'ուզենք, այլ նախ եւ առաջ կը լուսաւորէ մեր աչքերը, որպէսզի կարողանանք լաւ տեսնել իրականութիւնները։ Հետեւաբար, եթէ Քրիստոս, որ լոյսն է, մեր աչքերէն բացակայի, մեր հոգիներէն բացակայի, այն ատեն հաստատ բան մը պիտի չտեսնենք։ Եւ իրականութիւնները մեր աչքերուն առջեւէն պիտի բացակայ ըլլան։ Անոր համար, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, Քրիստոս, որ լոյսն է, եկաւ, որպէսզի լուսաւորէ։ Նայեցէք, մենք չփնտռելէն լոյսը, ինք եկաւ, որպէսզի լուսաւորէ մեր աչքերը, մեր հոգիները։ Եւ մենք, որ իրեն կը պատկանէինք, նախընտրեցինք խաւարը, քան թէ լոյսը, որովհետեւ խաւարին մէջ մեր մեղքերը մէջտեղ պիտի չելլեն։ Որովհետեւ խաւարը կը կարծենք թէ անդորրութեան վայրն է, հանգստեան վայրն է, ի միջի այլոց, խաւարին մէջ ամէն խայտառակութիւն, ամէն անօրէնութիւն, ամէն տեսակ մեղք կը կատարուի։ Հետեւաբար որ զգուշանանք, թէ մենք ուր կը գտնուինք, լոյսի կամ խաւարի մէջ։ Մենք լոյսի որդիներն ենք, թէ խաւարի որդիներն ենք։ Եւ ո՞րն է մեզի համար նպաստաւորը, որպէսզի հասնինք յաւիտենականութեան եւ ոչ թէ փնտռենք մեր աշխարհային շահերը։ Հետեւաբար, աստուածագիտութեան մէջ պէտք է մենք նախ եւ առաջ հասկնանք, թէ պէտք ունինք իմաստութեան։ Եւ ոչինչ կրնանք հասկնալ այս իրականութենէն, այս լոյսէն, եթէ չխնդրենք այդ իմաստութիւնը, որ կը բխի Սուրբ Հոգիէն։ Այո, իհարկէ, հիմա պիտի ըսէք, շատ մարդիկ կան, կու գան, ամէն ինչէ կը հասկնան։ Ամէն բանէ, իրենց կարծիքը տալով, ասի ասպէս է, ատի այդպէս է, ատի այդպէս է։ Ամէն բանէ կը հասկնան եւ իրենց ըրածները ամէնը ճիշդ են, ուղիղ են, միւսներուն ըրածներն են, որ սխալ են։ Որո՞ւն կը նմանին ասոնք։ Հրեաներուն, չէ՞։ Որոնք այս հրեաները չընդունեցին լոյսը, որովհետեւ իրենք գիտէին ամէն ինչ, կը կարծէին, գիտէին ամէն բան։ Եւ իրենք էին, որ պիտի սորվեցնեն իրենց տիրոջ, որ դուն սխալ ես, մենք ենք ճիշդը, դուն պէտք է մեզի հետեւիս։ Մենք օրինաւորապէս է, կանոնը այսպէս կ'ըսէ։ Շատ անգամ, եթէ մէկը չգտնանք, որպէսզի ճշդենք զինքը, Աստուծոյ ալ սրբագրելու կ'ելլենք։ Եւ կ'ըսենք, նայէ, հոստէ սխալեցար, ինծի հետեւիր, ես քեզի շիտակ ճամբան ցոյց կու տամ։ Եւ այդպիսով է, սիրելիներս, մարդ արարած, երբ որ իմաստութիւնը կ'առնէ Տիրոջմէ, կը կարծէ, թէ կը գերազանցէ անոր կարողութիւնները։ Եւ այդպիսով, պէտք է հասկնանք, որ մենք ծնած ենք Աստուծմէ։ Եւ եթէ կ'ուզենք հասկնալ յաւիտենական կեանքը, պէտք է ապրինք լոյսի մէջ, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Եւ այդպիսով, երեւակայեցէք, որ Յիսուս եկաւ եւ բոլոր չափանիշները փոխեց մարդուն։ Լսեցիք այսօրուայ ընթերցուածը, ուր յոյները եւ հրեաները բախումի մէջ կը մտնեն, թէ որ մէկը աւելի կարեւոր է միւսէն, եւ հրեաները առիթ չէին տար յոյներուն, որպէսզի կարողանան եկեղեցին կառուցել։ Սկիզբն է դեռ տակաւին եկեղեցւոյ կառուցման, Յիսուսի համբարձումէն ետքը։ Ո՞ւր մնաց այսօր։ Մենք ինչպիսի կարողութիւններ ունինք հասկնալու, թէ ինչ է եկեղեցին։ Ինչպէս պիտի կառուցենք։ Հետեւաբար այս մարդիկը, որ աշակերտներ եւ առաքեալներ կը կոչուէին, որ անմիջական ձեւով առին այս իմաստութիւնը Տիրոջմէ եւ մեծ դժուարութիւն գտան կառուցելու եկեղեցին։ Իսկ մենք այսօր, 2000 տարիներ ետք, մեր եկեղեցւոյ կառուցումէն ետքը, եկած ենք մատնանշելու որոշ սխալներ, չխօսելու համար այս իրականութիւններուն մասին։ Պահ մը մտածենք, թէ ինչն է աւելի կարեւորը, այս աշխարհային իրականութիւնները, թէ յաւիտենականութեան իրականութիւնները։ Մենք ինչի՞ն մեր աչքերը սեւեռած ենք, լոյսի՞ն կամ թէ խաւարին։ Եւ այդպիսով, սիրելի քոյրերս եւ եղբայրներս, Յիսուս Քրիստոսի գալուստէն ետքը մենք գիտցանք, թէ ինչպէս պէտք է տեսնենք ճշմարտութիւնները։ Անոր համար թոյլ տանք մեր անձերուն, որ ճանչնան մեր Տէրը ով է։ Մէկդի դնենք մեր կարողութիւնները, Մէկդի դնենք մեր սահմանումները։ Մէկդի դնենք ամէն տեսակ մեր մարդկային ընկալումները։ Եւ մտածենք, թէ ինչպէս կրնանք այս բոլորը ընդունիլ, ըմբոշխնել Տիրոջ հովանիին ներքոյ։ Այսինքն, ձգենք, որ Սուրբ Հոգին գործէ մեր անձերուն ընդմէջէն եւ ոչ թէ մենք ըլլանք պարունակիչ հօդը ամէն բանի։ Աշխարհը մեր շուրջ չէ որ կը դառնայ, մենք ենք որ աշխարհին հետ կը դառնանք։ Հետեւաբար որ չի կեդրոնացնենք մեր եսին վրայ ամէն բան, այլ թողունք, որ մենք դառնանք Քրիստոսի շուրջ, որովհետեւ մենք Քրիստոսի մէջ ենք եւ առանց Քրիստոսի ներկայութեան մենք ոչինչ պիտի հասկնանք իրականութենէն։ Թոյլ տանք, որ Քրիստոս գործէ մեր մէջ եւ ոչ թէ որ մեր մարդկային տկարութեամբ ամէն բան գերիվեր գերազանցենք, կարծելով թէ այս աշխարհին տէրն ենք մենք, մինչդեռ այս աշխարհին մէջ շատ երկար չենք։ Ամէն։ Աղաչեսցուք ընկալկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք քո Ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Ի խորոց կարդացի առ քեզ, Տէր, Տէր, լուր ձայն իմու, եղիցին ականջ քո լսել ի ձայն աղօթից իմոց, որդի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ ընդ հոգւոյդ քո։ Երկիւղածութեամբ լուարով։ Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Պրոսխոմէ։ Ասէ Աստուած։ Տէրը մեր Յիսուս Քրիստոս ասէ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ ցորենի հատիկ հողին մէջ չիյնայ ու չմեռնի, ինք մինակ կը մնայ, իսկ եթէ մեռնի, շատ արդիւնք կու տայ։ Ով որ կը սիրէ իր անձը, պիտի կորսնցնէ զայն, եւ ով որ կ'ատէ իր անձը այս աշխարհիս մէջ, յաւիտենական կեանքին համար պիտի պահէ զայն։ Եթէ մէկը կ'ուզէ ինծի ծառայել, իմ ետեւէս թող գայ, եւ ուր որ ես եմ, իմ ծառաս ալ հոն պիտի ըլլայ։ Եթէ մէկը ծառայէ ինծի, Հայրս պիտի պատուէ զայն»։ Ահեղ խորհուրդ քահանայի։ հանգուցելոյն Քրիստոս Աստուած արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեաց թողութիւն յանցանաց։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք։ Հանգուցեալիս հոգւոյն համար աղաչենք մեր Փրկիչ Քրիստոսին, որպէս զի նրան դասաւորի արդարների մէջ եւ մեզ պահէ իւր ողորմութեամբ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, անուխակալ եւ բարեգութ, գթա քո առժական սիրովդ ի հոգիս հանգուցելոց ծառայից եւ աղհնոց քոց, ի մասնաւորի յիշէ, Տէր, նորոյ հանգուցեալ ծառայի քո Ֆրանկիսկոս քահանայապետի, յիշեա յաւուր մեծի գալստեան արքայութեան քո, արա արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացո ընդ սուրբս քո աջակողմեան դասուն, զի դու ես Տէրն եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Քրիստոս Աստուած մեր, ողորմէ համօրէն հաւատացեալ ննջեցեալներուն հոգիներուն, ի մասնաւորի յիշէ, Տէր, նորոյ հանգուցեալ ծառայի քո Խորխէ Պերկիլիօ Ֆրանչիսկոս քահանայապետի հոգին, զի հանգիսցէ խաղաղութեամբ, ամէն։ Սուրբ Խաչիւս աղաչեսցուք զՏէր, զի սովաւ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցէ շնորհի ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պաշտպանեա, պատսպարեա ժողովուրդս քո, ընդ հովանեան սուրբ եւ պատուական խաչիդ քո ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, նախքան վերջին օրհնութիւնը, շատ մեծ ուրախութեամբ այսօր կրկին անգամ կը տեսնեմ ձեզ բոլորդ։ Եկէք այսօր միասնաբար Հայր մեր մը, ողջոյն մը աղօթենք մեր բոլոր սուրբ նահատակների բարձրացման համար, սրբադասման համար։ Նաեւ յիշենք մեր երանելի Իգնատիոս Մալոյեանը, որ մօտէն սուրբ պիտի հռչակուի Ընդհանրական Կաթողիկէ Եկեղեցւոյ կողմէ։ Յիշենք բոլոր սուրբերը, յիշենք անոնք, որոնք մեզմէ առաջ գացին, յիշենք, թէ անոնք գացին, մահացան, զոհուեցան, որպէսզի մենք այսօր ապրինք։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր անապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս, ամէն։ Ողջոյն քեզ, Մարիամ, լի շնորհօք, Տէրն ընդ քեզ, օրհնեալ ես դու ի կանայս եւ օրհնեալ է պտուղ որովայնի քո, Յիսուս։ Սրբուհի Մարիամ, Մայր Աստուծոյ, բարեխօսեա վասն մեր մեղաւորացս, այժմ եւ ի ժամու մահուան մերոյ։ Ամէն։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալք եղերուք շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ եւ Տէր եղիցի ձեզ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։ Բարի եւ օրհնեալ կիրակի։